Ndamugushikirije kubera je hari ibintu ugengere gukora muhira, afise ibintu ntwara. Sawa rero, bye nawe. Nta kibazo. Kera. Narutsa wanyisha ngaha. Ngira ndakwereka ahantu mba. Abana bagije. Yego. Yewe nzugu. Sawa. Ameze neza. Fresh boga. Ya, ndahabona ikarasi zirabarembeje. Kwa pendeke. Chéri wanje uyu. Ya. Chéri wawe. Washuranyemeje. Fresh boga. Sinakubwiye azoba muri jendi yawe uzana ibintu uzeye. Dada ni. Uramaze kuzana ye ibintu nk'ivyo nyene. Chuma cha chuma nije. Ni jewe nyene. Indani hameze neza fresh. Kweli kweli. Hameze neza. Ni fresh kweli, karibu. Kina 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 tugende, kina tugende, kina tugende, kina tugende. Urya nzomwigisha mpaka abo muri jendi oji. Kwate uwo mwana kwatungana. Akuriye. Agiye kuzana tujyana ibintu gake. Yewe. Twamuzanye tumugaya. Yego. Agira Ahubwo reka dusubiramo umukino kubera ko byari byacanganye. Agira atangure kudukorera ku mufundo. Wa mujyambere gasigara. Wewe tumutuka kandi nababwiye ati ubu nimumutuke. Sinakubwiye wewe, sinakubwiye. Urya azovamo ikintu. Mbabari mu kikara kareba ngo kera nari. Ngo abone umuntu ava kure. Ava kure. Hajya wowe urakazi. Ndabyemeye. Ava kure. Ngo kera narindi burya umuntu ubona ava kure. Kare wowe urakazi. Hajya wibaza ko yarashatse gusigura iki? Uwakaririmbye yarabibonye. Wibagije ngo yashatse gusigura iki? Kina kina Ntabyuzi. kina tugende, kina kina kina. Hajya yashatse kuvuga ati jewe burya navuye kure. None umupeti twamuzanye amenyo. Genda kurisha ikigwa. Aha rero aha. Wewe. None Noya. Ni jewe ni jewe. Ni jewe nari. Raba je. Nawe wapinga. Ego. Ndakurisha ipigo. Yakaje naheze ngo ndakurisha igipigo. Oya. Kina kina. Shireko turabe. Shireko, shireko. Uyu ngo bayi. Yo, sawa shafi. Yego, urugendo rwiza. Ewe sawa sawa. Yego. Sawa. Bye. Karibu tena. Turanyine. Chéri, tumaze igihe naja mu bitinyanga. Kwe. Sinzi nje nibaza yuko noba nasanga indwara. Haheze iminsi ingana gute? Kuva ca gihe duherukana. Haheze iminsi myinshi. None wifuza? Ico mbona womfasha nuko woyikuramo gusa womanza ukampa amahera nkagenda kwipimisha kwanza. Tuyikuremo? Urumva je muhira babimenye bonyica. Ah ah. Ibi vyo kuva gukuramo inda negative ntikibaho. Oya, none nca nemera muhira banyice kubera inda? Umviza ndakubwira ikintu kimwe. Ntuzobura umukobwa wa mbere uvyaye canke ntuzobura umukobwa n'uwanyuma uvyaye. Oya rero je ntiharagira ko mvyara. Ntiharage bigira ku mezi angahe? Canke ku myaka ingahe? Oya, je nshaka kuyikuramo. Oya, nticokunda ico. Ivyo gukuramwo inda, ukuyemwo inda bisa nk'uko woba wishe jewe. Kuko umwana azoza ni ifoto yiwanje. None hanyuma muhira ce bigenda gute? Genda rero uvuge muhira ko wantegeje indaya. Niteza abisi. None ushaka bigende gute? Umviriza rero nkubwire ikintu kimwe. Jewe kuza twiyumvira ibintu tuca tuvuga ubwo nyene ntituzi ko ari ivyo, oya. Wegenda wipimisha, uje kwa muganga wipimisha. Usanze ari ivyo, aho umuntu amenya ukuntu abigenza. Hanyuma amahera wampaye yo kwipimisha? Ariko nawe umuntu uvuga washavuye ukuntu. None ko nako ndakubwira kare tuyikuremo kanga. Oya, ivyo byo gukuramo vyo si pima mu mutwe, ntibibamo. Aho ikintu gihari rero cihuta, wewe ugenda kuri telefone, turaza kuvugana. Nyimba ari amafaranga make mfise ndose, ndaza kuyakurungikira mubwo mwanya nayo mfise. Sawa, gusa ugume wiyumvira ico kibazo cyo kuyikuramo. Oya, ivyo byo kuyikuramo vyovyo, izo ni indoto z'ibisazi zagufasha. Chéri, nusetse. Ndagukunda. Nanje. Aho uvyumva ko ndagukunda. Nanje ndagukunda, gusa ibintu byiyumvira. Aho kumbwira ko wokuramo inda yawe iwanje, ubibone nk'igituro ca polisi. Turabivugana. Sawa, ni.